Motor geliyor. Kava çiftine 20 tane unganım şirin ya. Murat. ده كيمد قاسم دست بيد كر يسال فزلك الرحم تشيبو بي ام كتن في دورم بي درنگ تشيبو جبر في هاوي باران جرينا دا و امكاني ما افي ام بزار دكنو بيا غوبر بكن يا مي باتلاتام بكن افي امكاني ما افي جي بي تني يعني يسال باران جرينا دا جبر في هاوي ام درنگ ما چاندني tabii harriye mezrafa mazote duqadar çandini xoşigna kev ardı iroqta mebzeriyete xizdaye ve xoşigte kata ardı yam gıştık boho dere daveni tuzane işber vi havi yani ve kemani çebevi am ji mecbur yani ev durmuş ben müsaade bu başka çene bu ji gübre ji ilacı ji tohum ji mazote gerçekten yani çiftçi perişan hala bir de anatrik ceryan mesrefi jî tu zanî teda jî hiç çiftçiya çî nake yani û xwedê tu çiftçiya yani destê çiftçiya çi dimînin xwedê ama hinek jê ya karavan ya yüzde xwedê ya 20 ya 25 destê wan dimîn ya namînin û belkî hinek jê jî berabere derdikevin ji ber vê gavê hem îlac oxta toxum û mazot û gübre buha bê teda jî tu zanî ew jî perê xwe disîn zaten destê çiftçiya jî tiştek namîne yani kesek yardimiye çiftçiya nak dorosî ev e evet boş ya vadî çînim xwedê bera destê min wê çi bimîne ez çok az hesab bikim bera ya 10 milyar ya bimîn ya nemîn kavê çi açif yani îstet dolim erdê me heye hege 10 milyar bimîne 15 milyar bimîn bavê min xwedî mesref pir derim çiftçî perîşanin ya ji mecburî yani ji mecburî amişxwar ser parî nadixwin Emer emer tu zanî ya weka bidme eşya ka bidme xwedê neviye eşya jî dernaxê ew erzaqê em dixwin heye xwedê neviyê wî jî tu zanî îcam hinkî dinû hinkî dinû millet ser çavê xwe gidermiş dikin evet yani çiftçî zor durumê dene hiç mirce deca duqatî wî mesref der Depoya 10 çuval koyuyoruz yani 500 kilo. 10 dönme falan gidiyor 10-15 dönüm. Tabi çamur olduğu için daha az koyuyoruz. Daha çok serpiyoruz. Normalde 15'e atıyoruz ama 10 olsun bu sefer. Çünkü çamur mazot çok pahalı. Çok yani. Bir depo 400-500 milyona doluyor artık.
Yani bir de küçük traktör, büyük traktör artık 600-700'e doluyor. Gübre de öyle. Yani her şey çok pahalı. Ama işte devam ediyoruz çiftçiliğe. Şimdi Kasım'da normalde şu anda şey olması lazımdı, çıkmış olması lazımdı. Yeşil olması lazım ama şu anda yağmurdan dolayı ekemedik. Ha bir de ekenler de çok yağmurdan dolayı bozuldu. O da var yani. Erken ekenler de buğday sararmış. Pas diye bir şey vurmuş yani. Rezillik. Başka bir şey değil. Ama işte devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. باران پر هادي مزادي خنا چاندي مثلا وين يم نهدشين او يوم بيور تكون حر يعني او شيء پریشان يعني ما متكلم هري خدي ما تشناش قارس فهم كر مناش جنوي كاش بيجيني من او جيم نزان كاش جن بي خدي پریشان يعني موسم تشلاني سالا هري خدي وشي بي بهون دينو اشتغلوا ما ام خربالي تنسر كناكن يعني حسنك دشك ايد خرج اخو كريم قوي كناك شي ما دوزمش ناب نزاتشر يا ما تش قارس فهم لكر يا مجبور يخرج جنم تشين هلا بيا تشي جنمتي انا من خدي ومنهم هاتن السر ايرو شاس دول من باسي بشين باسي بينهم دس بكري يعني خدي ملت بريشانك يعني ما كاسي نشان يقول يعني يقول شي ما يتفضل لو كان روما مدى شاندي كما حفتاك بارا ندر ونكب ان شاء الله ما خلاص شي